Oh, kardom Karbi Anglong, mane pini abang hedi, mane neli ladak hedi Dokmoka hedi main market alongsi do, mane ladak non akimi hedi, Karbi akulat kekhuli do lapu hedi, Karbi traditional akulat kekhuli dolo. Lasi non neli mane nanglitum aphan nangpaklang pon abang ke lahenlo, mane amalik aphan arju nang kopi pisi longji ma ladak, mane ador abang ko-an pen pi, lapen ko-an a-discount do ma, lasi akulat abang hedi non ek hopta si dolang kekhuli abang, lasi ne amalik aphan nangkarjudun nanglang noi, mane la ador ko-an ma, den ta. Don atum, mane non hedi la ilitum akulat alongsi dolo. Lasi oni laso pini abang ke ko-an piji? Lake 2000. 2000 di. Mane ladak ador tok alo jo. Seme 2000 pulo sitame ponlo pulote mane kompo. Laso discount do beri. Discount dopo. Discount doji. Don atum, mane hedi laso pini abang ke 2000 pulo, seme nanglitum jongsi ponlo pulote laso discount doji. Lasi ne asiti ne paklang thekthedetpo jo, seme pini ladak pini dolo ya. Lake. Ladak dolo di. Kaprek kaprek do. Kaprek kaprek dolo. Sitame nanglitum ne asiti ne paklang thekthedetpo. Lasi angko la, labang ke kopilo ni ha, labang ke? Lake arloso muffler lo. Arloso muffler di. Arloso muffler, don atum, mane, non new model. Non new model tho. Labang ke 1200. La 1200 pulo bo seme ponlo pulote komji. Labang ta. Labang ke kopi abang lo ni ta? Pinso apoho lo. Kopi ha? Pinso atum apoho lo. Pinso atum apoho di. Harpi pen kethak. Oh, don atum, labang ke pinso atum apoho tang ho. Harpi pen kethak abang lo. Labang ke ni ante? Lata pe khonjari lo. Pe khonjari. So. Oh, mane labang ke ko-an lo, ador 2000 di. Oh, 2000. Oh, 2000. Sitame hedi don atum, mane la 2000 pu sitame mane nanglitum jongsi ponlo pulote mane laso discount ke doji. Mane ase mane MRP ateng kalilo. Lapen la pini ason thaklo, la pini abang ke pamu than, mane osomar pini abang di. Ko-an arta abang lo lake? Ajat arta 6-7 bosor si ni ke. 6-7 bosor. Di? Arta. Oh, la pekok lo. Mane lo lahai la pekok ke, mane la isi apekok ador abang ke ko-an lo ke, oh, 5000 di. Oh, 5000 sitame di la 5000 discount doji, nanglitum si ponji pulote la, mane 5000 no kom, kom si la. Set lo. Set lo dak mane achoi do dolo. Lasi angko labang ta, dopirso lo. Dopirso. Di laso dopirso abang ke abu hom ya, sitame ador ta. Oh, jongsi nanglitum si abu jongsi nanghom pineng pulote abu ta hom to ladak. Labang ke pe honki, pe avan kok. Oh, pe honki, mane la pe honki avan kok lo labang ke 1300. Seme la 1300 pen jongsi nanglitum ponji pulote discount doji. Labang ke pe honki di. Labang ke ko-an ni ador ke? 8000 di. 8000. Oh, 8000 tho don atum, mane la di la pe honki lo, jongsi nanglitum la ponlo pulote la pe honki ta mane komji. Mane pini ke dak to ke 8000 hedi, sitame la discount abang doji. Lasi le asitin ke nangpaklang dak thelo, athema asitin ke dopik nang mati di jo, dopik an, ansi nanglitum enteji ma lasi. Apoho ta long. Apoho ta long, osomar aphan apoho ta doji, areng the apoho ta dolang jo. Lasi labang ke kopi abang hani? Pe sarpi lo. Pe sarpi ta ho, labang ke 1500. 1500 di? Oh. La pe honki abang ke 1500 jo don atum, mane la hedi, 1500 pen jongsi ponvekji pulote laso discount dolang ata. Labang ke areng choi. Osomar ama areng choi. Osomar choi la Karbi osomar choi hedi ladak, kono 2500 MRP ke, sitame ponlo pulote kom ela. Lahai ke asol lo. Lahai abang asol hedi lo di. Oh, mane jo la ta asol lo, labang ke kono 7000 di. Kalau 7000 jo la ta 7000 seme ponvekji pulote mane la ta kom ela. Lasi don atum, mane neli abang hedi laso vlog nangpaklang abang ke lason lo, mane itum la Karbi atum akulat kekhuli an abang neli, an ke neli nangtum laso video hani nangvanpi, kaprek kaprek video ta nangvanpi. Sitame la piba lo lake. La piba abang ke kono 1000 to 1700 to. 1000, 1700. Kekan apiba he jisu. Okay, kan. Kan he. Oh, la kopi kekan thu abang lo ni lake an ke? Ke-en ke koson lo, Ritnong Chingdi. Ritnong Chingdi, Nimso Rong, oh, koson. Nimso ke rong hai ta. Oh, don atum, mane hedi la itum la Israel dolo pulote la Nimso ke rong to lahai tu ke-en abang lo lake. Neli thekthe ni menam mata, sitame, labang ke piba lo. Piba di, piba. Sitame nangtum ponlo pulote mane kom vekji, asitin ta neli nangpaklang yakin lo sitame la ta dolang hedi. Hon kejam arong to neli nangpaklangpo, hon kejam arong non ne arlo lo chok yo, arlo lo choklo pulote dopik abang arlo nata. Mane yo la hon ke ajam arong lo lake. Mane la hon ke ajam arong abangke 1600. Sobai ta do. Mane 1600 pulote labang ke ne matha ateng pulote ne ta ne ning kok dokha lo hon kethulang lake. Mane ador kom ulo. Lasi don atum nanglitum jongsi la vanglo pulote la 1600 pen nangko kom thulang. Jongsi nangtum pon vekji pulote discount mang doji. Lasi yo lahai ke new model la mobile kethap thap hedi, nanglitum ta la mobile ke anuttin ta enram hedi, lasi la mobile kethap aphan lo labangke. Lasi do lahai ke yo, koson lo aphan ke ho chepan. Chepan ke, osomar chepan do, ake ke chepan do ladak 450. La 450 pen nangkom la. Lasi dolo mane lapu abangke di, mane jo lapu jam arong dolo, laso jam arong ta dak latum asi pinong ta MRP bobon damlo. Tame laso jam arong ma MRP bobon pi, oni labang aphan lo, laso jam arong ma. 700 di. 700 rasami pon hotel ta kom la. Lasi jo lapu na ta dopik an lang jo mane ekdom la ta lo, pehon kilo. Anke di don atum la choi hong thor do yo la, laso choi hong thor ta langtha nangtum la, choi hong thor ta mane jo. Laso choi hong thor ador ke ladak ketok ke 2500. La 2500 ta nanglitum jongsi pon vekji pulote mane a size abangke, kona size abangke ho. Size of teri. Oh. Ini 25 pen jongsi ponji pulote kom la. Sedang ino nanglitum ladak Dokmoka la main market along si dolo, la wine shop na, la wine shop na nanglulu nangtum theklongpo. Dokan pu RBS size lo. Pen dopik lang ne nangpaklang i atken lo sami la choi hong thor abangke non non kachihum nai. Oh. La choi hong thor helo non long monit le te aning ke hang hedi la choi hong thor abang dopik lo. Chat color along ko. Lapen ko lahai lake jam arong lo. La choi hong thor lo, la choi hong thor abang non long le te stock arloso atum aphan ta dilo, ladak pini lo, ladak ta pini lo, la van kok la buhom helo, ladak abang buhom tang si dilo, ladak abangke, labang, la van kok lo. Lapu arlo abangke stop tikok si lo, la buhom tang si di. Pen lata tikok lo, buhom tang si dilo, hala angtong abangke pini si dilo yo. Latum ladak arlo abangke. Yo la, ladak abangke di stop pini si dilo. Mane pini nangtum kopi a color si nang ma arloso atum si pini chingthan mati di. Lasi ingjir atum ta hedi la jongsi Karbi a pini pekok jongsi namji pulote ladak vang oi. Mane la wine shop arlo pini Dokmoka main market along si dolo. Lasi anke nangtum jongsi kaprek kaprek hakoko api nang pulote di lahai ta dolo jo. Lahai ke hakoko la kaching ko si dilo. Pisa pisa dilo. La piba lo. La ke piba di ha. La ta piba si di mani ha. Piba. Oh. Kiri ba piba. Kiri ba piba. Kiri ba piba abang di. Oh. Jo la mane hedi, don atum mane hedi labangke kiri ba piba ke ko-an lo da MRP ke 1700. La 1700 pen jongsi nangtum la pon vekji pulote la 1700 pen dak kom hela. Lasi la, laso abangke neli daksi theklong cheng lang ne ta. Oh. Mane labangke. Kami vang ino nanglitum vanglo pulote ladak abang discount abangke dovek ko lake. Lasi aduk seleng, seleng ta. Seleng abang lapu nai dum. Oh, seleng. Mane seleng. Akiding, akiding. Oh, lake seleng di ho. Oh, don atum seleng lo lake jo. Mane la seleng ta mane hedi nanglitum jongsi, oh, jongsi biya along pine pina aphan pulote biya la kame an ke la use melo. Seleng ke nok ta dun. Lasi nanglitum jongsi vanglo pulote kom la, la seleng ta. Oh, gamosa di. Oh, lahai angsong gamosa lo di. Gamosa si ne, te gamosa ta do. Lapen hala angsong abangke lake pehon si dilo, don atum lake. Ador keso si dilo lake jo. Mane la pehon si, ne paklang dilo, arlo glass dokok mati di, setame nangtum ne arlo kison nangthan mati di. Si lahai ke ne palu dang paklang mati di ho. Lahai abang ne palu paklang ho. Si cholo nanglitum ladak vanglo pulote, la abangke koson lo ni ho. Chepan. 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 Chepan ke nanglitum kopi a color si nang ma jo. Chepan abangke ik masi ni jo. Chepan abangke ke nanglitum. KSA chepan ta dolo. KSA chepan ta. Pulo abang KSA chepan. Red, red. Lain lo ma? Lahai KSA chepan lo. Kalang. Oh, don atum lahai KSA chepan to ho mane. Longpo. Oh, dak longpo mane la. La chepan abangke ko-an la KSA chepan ke pi unit kan ta? Ko-an hani? 600. 600. Oh, mane bondolo kote asa bak kom lang bonta. Mane 600 pusi pule di, setame 600 abangke latum tok nangpelo, pon lo de ta ador ke kom ma jadi. Chok. Mane la, non abangke di mane choi hong thor lo. Choi hong thor ke neli paklang di. Setame la choi hong thor abangke nangtum jongsi kaprek kaprek color nang pulote dolang. Lata kalang ke ni ya. Oh, kalang. La yok ke. Labang. Mane choi hong thor lo ya kelok lake ekdom. Tek diri semar tu hichu ekdom. Iya, daru deh. Oh, oh. Laban atum choi hong thor lo kelang sun. Abu hon tang sedelo, chingchoi lok lo lake, chingchoi lok lo lake, pon phit lo lake. Mane, aya ta kam klem nangne lo. Lasi don atum nanglitum vanglo pulote mane long-ikji ladak pensi, nanglitum pirthe a Karbi atum kenangsot, kenangsot ahormu an longpon-etpo, lasi leg hiki o, leg abang paklang tha tini. Oh, leg ta long jo. Lason leg ta long jo. Laso leg mane ko, laso leg amen son ni ha? Leg hiki la, leg hiki ko-an? 700. 700 ha don atum la ke abangke. Ke lahai abangke kopilo ni lahai abangke. La abangke nu thengpi. Oh, jo don atum mane la nu thengpi hai di, nu thengpi a brusping lo la abangke. Jo, daksi theklong cheng lang neta. Yang ino ladak le, nangnam ino. La ko-an ni lake ha? 150 toka tho lake, semi phone de kom ji. La nu thengpi a brusping lo lake, lake nanglitum jathai longle lake, lahai ke. Mapla ha? Harpi mapla. Oh, harpi mapla tho don atum ya mane la abangke. Oh, oh, oh. Acha la. Don atum abangke pini abangke di mane abiju abang la-an avelo neli mane ajir pading oilo mane athe mane hedi neli ta mane along kaprek angkot dam sinang lang mati di. Lasi nanglitum dak vanglo pute long-ikji nangtum kopisi kenangji ma lasi. Na location abangke di dak Dokmoka main market along lo la tu la wine shop nanglulu pulo ta nangtum left side lo pulote nangtum longji. Akulat amen nangthan tha dini koson rum nangte. Akulat ke P Birti. P Birti tho nanglitum. P Birti. A signboard avelang non akimi nang bode di. A signboard abang avelang. Lasi la tar abang thek jongsi dolo te nangtum mo chini lasi akulat amen ke P Birti tang ho. Lasi nanglitum mo vanglo pulote nanghumri noi ladak long-ikpo nanglitum. Tangte abiju la-an lo mo next a video le chetong si nangte anta.